Amwene mwayankhula bwino kwambiri, simudalakwitse, mwayankhula bwino ndithu. Monga mwakambira apapa, mwalembera apapa, mwalemba bwino ndithu. Koma iniyo mkuti ndinalo omwe zoona, inetu ndine Mchewa, ineyo ndine Mchewa kuLilongwe. Mumve, mumvetsetse lilime langali kuti liti chako. Ndine Mchewa wati e Masula kuLilongwe. Ndiye munthu amanyozeka chifukwa cha zintchito zake. Munthu amanyozeka chifukwa cha zintchito zake. Nthawi ya Dokotala Banda anthu tinalipo mavuto, tinalipo mavuto atadzionana, tinalipo mavuto pamene Dokotala Banda anali Mchewa amalamulira dziko. Tinalipo mavuto atadzionana, mtundu wonse wa Malawi tinalipo mavuto. Ndiye wachoka uyo, akuluakulu ena achine Bakili Muluzi, Chakufa Chihana achita chitaganya choti chipani chimene chichoke, tinadzapumulako nkhanzazo, tinadzapumulako. Kuchokera pa Bakili kufika na mapurezidenti enawa, tinadzapumulako nkhanzazo. Kupha ngati kumene kumachitikira ni Malawi Congress Party, kupha chene Twaibu Sangala, Agadama, ndani ndani, kudalekeka. Ndiye nkupezeka wena amene samayidziwa Malawi Congress Party mmene imachitira kale, mmene imaphera anthu kale. Uyo mwana Chakufa Chihana uyo ndi uyo akuti Saulos Chilima, pogalukira zipani zamatipate kumati akuti ino ayi MCP bwerani kuno tigwetse boma limeneli, ni imene muonera adagwetseratu, adalibwezera komwe kuja kung'ona boma la Malawi, adalibwezera kung'ona komwe. Ndipo ngati anyamatanu mmamva zoti akuti Malawi Congress Party imapha, lero mwadzionera. Achewa alibe magazi abwino olamulira dziko. Ife achewafe, litero ine ndine Mchewa, achewafe tilibe magazi abwino olamulira dziko la Malawi, chifukwa sizingatheke kuti Dokotala Banda adapha anthu, zimene zina nkuyendetsa pakatipa imfa ngati zipezekeramo sizinapezekeko, kenaka nkudzabwera uyu Chakwera nkuphatsa anthu posachedwapa. Uyu ndiye wanyanya kupha kwake, kupha kwake anthu adafera kuchikangawa waja. Mukwaniza kuti anthu mitu ingakhale yogwira ntchito? Ine munthu amene akudzudzula boma ilili nikugwirizana naye. Ine ndine Mchewa, koma kodi azibale wawo anthu amene adaphedwawa amamva bwanji? Ngati timve ife anthu apadera, nanga azibale wawo amamva bwanji? Tiyeni timtenge Malawi ngati mmodzi, ngati mmodzi chitabwera chinthu timverane chisoni ngati mmene kumafunikira ngati anthu a mtundu umodzi. Kaya mumvetsa? Ndiye nkhani zina zikamachitika, anthu akamalankhula, wolira samugwira pakamwa. Atati wolira samugwira pakamwa, anthu alekeni alire awo, anthu tilekeni tilire, chifukwa ife yonse achewafe zomwe mwanena kale, enafe tikulira nawo maliro amenewo, koma ena sakulira nawo. Anena kuti Chakwera achita bwino, koma kupha anthu mkati muganize kuti mchanzeru? Munthu ulemu amadzipatsa yekha, ulemu munthu amadzipatsa yekha. Chakwera pakhala achita ulemu, pakhala adakalondoloza bwino, adakanena bwino za imfa imene anthu alipitira, tidakati mwina ayi pachikhulupiriro. Koma iye adali patsogolo ndi chisoni bodza, utenga kathawulo bisa kumaso ukhala ngati zenzene, koma yayi. Munthu uja mphiti bambo, nchifukwa cheniyo ndiyakuti upemphera bambo sambiri amene amakhala oti ali wa straight mmodza upemphera mmodza. Ine simpempheratu, koma upemphera mmodza. Taonani abusa adatenga dziko la Malawi, taonani mmene aliyendetsera. Ubusawo likuti mbusa wosamva chifundo nkhosa zake, kodi muti mtaganiza? Ah, zimenezi ofunika mambo oganizira. Achewa siwofunika, kapena kunene kuti ife achewa siwofunika olamulako dzikoli. Ife achewa likatikanikana kale nthawi ya Dokota Banda, likatikanikana kale. Ntchito zathu nungopha anthu basi. Mtimo yana nino mtimo tili nawo kunyawo, matenga chisako vala kumutu numeneyo, utone mzako munthu uphe, utone mzako munthu uphe. Chinyaucho chimene chipangitsa zimenezi. Ine zimenezi nimakwiya nazo ko basi. Munthu akamalira kuti mdziko zinthu ziziyenda bwino, anthu omwe ozungulira miliro alenditsa bomala suti yenu lakuitsayi niulira anthu tavutika ku dziko kuno. Ah, tiye ndi tizionetsetsa kuti kodi zinthu zene zili bwanji.